Nahason On Air ta un cordialidad di Audi, Seat y Volkswagen, KLM Royal Dutch Airlines, Cariflix, RBC Rewards Visa Platinum Card, PBS Docucentro, Burger King, have it your way, Greenlight Rentals, Domino's Pizza, Cas di Cultura, Lucky Cosmetics, Flow Ultra y Telecuraçao Productions. A continuacion. Despues di e programa y aki fo. Neisen ta bo falta. Ta mi falta no? Sí. No ta nada, mi gusta. Un ta sinta riba un kruk anto na estados dus esei no ta leuk. Ba si bebe un kuchita, ki tipo di connection ta tin? Tabata tin otro disiplinanan ku tabatin mas bos ku mi, mi di no, mi tin ku bai bek Hulanda, bai universidat ora i mes doktorá ora den komo spesialista laboral. Ami tin un karakter ku tòg mi no ta tuma. Den su organisashon e no ta duna bo e balor. No, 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 Mi ta no, prestá no, no. No hasi mal uso di e dependensia di mi. El a haña mas ku tres kontrakt, anto asta ta wòrdu ontslagen. KLM Curaçao introduces private boarding. An exclusive time-saving luxurious way to check in at Curaçao Airport using the facilities of Jet Center Curaçao. We'll take care of your rental car. A personal hostess checks you in immediately. Customs and immigration are handled on the spot. No lines, no waiting time. Easy and comfortable. Use the time you save to do duty-free shopping. To freshen up. Or to have a drink or luxury meal. When it's boarding time, you'll be privately escorted to your plane by car. Experience the luxury and comfort of KLM private boarding. The perfect beginning of your flight. Make your reservation now. KLM Curaçao. Bo mester ta kòrda e programa aki. Ta e programa di Gigi, Naomi ku Chaika ku bosnan a duna mi tantu reakshon tokante dje. Wèl shownan, nos a pasa en bèrdat asina meno ku otro ku for di e programa ei un amistat a nase i posteriormente un kansion i su videoclip. I mas aleu den Naison On Air nos ta kombersá ku un speshalista di labor Tokante inhustisianan ku ta pasa ku hopi frekuensha riba tereno laboral riba nos isla. Amigunan na kas, e episodio aki ta un gentilesa di Audi A3 2018 KLM su servisio nobo nobo di private boarding i Crack Protect. Bon bini! Bueno, amigunan na kas, bon bini un bia mas. Awe nos tin un Programacion varia, nos ta papia cu dos invitado y mas akrato un profesional mas ta join nos pa nos temanan di awe den programa. Bueno, den mi introduccion bo a bisa caba cu ta hopi bon mes nos a pasa bia pasa, e televidentenan na casa a pasa mas bon cu nos pasobra e reaccionnan a dura largo. Naomi, Gigi, amornan, boso a luci masha bonito mes, bon bini. Danki. Boso tambe a core e Audi A3 2018 aki awe. Ta un glacier ride na un mi bo dia ta pas ku bo sapato ke men bo ta papia ku Michael? Yes. Ke abo gusta Gigi di e Audi A3 aki? Wow e blanku mi gusta blanku hopi hot Mi mami tambe mira mi stima kaba auto blanku. Si mami Anto ke dress aki? Killing. Killer. Bueno Shanan awe ta djabierne ta dia di rey ki ta e plannan? Bo sa awe eigenlijk mi no a planea nada, por ta mi bai sali even si mi ta kere, bai kai un rato. Bai kai un rato? Si. Unda asina nos por topa bo e ora ei? No, mi no sa ainda. E ta bon, el a skapa su kurpa bon. Ok. Sí, no, mi no sa ainda. Kaya sí. Mi ta bai kaya un ratu. Naomi no por tin plannan muchu, muchu kaya, so Naomi, televidente, unda Leo ta, ta plus one. Ja. Pero ki ta e plannan? Sowieso mi tin un gig, mane Pieter Maai ei. Ok. Dus lo mi ta bezig ta cantando, anto. Cuanto ora pa mi pasa? Bo sa mi no sa sigur, pero segun mi despues merdia nei si a tardi. Mi ta mi ta mi ta mi ta keda orienta bo Facebook. Si, anto anto ya verder casi tur ai mi ta mi ta enjoy maske ta un ora dos ora asi den kaya kana keiru wak e ambiente. Bueno Sharon bo sa no ta ei por nada eigenlijk Chaika ta haci falta un saludo p'e. Si un saludo pa Chaika. Si hombo si no el a bira mucho bochinche si bo sa tres hunto ta un paki dòs di Si ta ta hopi great. Si Sharon despues di e programa ei cu nos a haci hunto nos a papia di bosnan carera bosnan desaroyo bosnan momentonan cu a marca bosnan boso a comparti hopi cos kico a pasa despues? Nos ta comprende cu un amistad a nace te un cancion hunto. Ke a pasa despues di e programa ey? Despues di e programa ey aki fo. Aki si, foi ey fo happy hour a cuminsa. Aki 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 fo nos a cuminsa papia, nos a bisa what about nos haci algo hunto. Anto vandaag. Serio aki fo boso Aki fo, ke men e programa caba. Riba parkeerplaats Riba di parkeerplaats. Kinan tabata e simia pa un kolaborashon. Neisen ta por falta. Ta mi falta no? Sí. Ta nada mi gusta. No, boso ta kòrda ku for di den programa ami ta bisa ku mi ta ta admirá Naomi. Sí, anto e ta ta admirá abo. Sí, ke men di Vandara e ariba sa e klik, nos a haña un connection. Anto fei fona nos a kuminsá papia, anto e ideanan a bini, nos a bisa ku nos ta hasi algu huntu den futuro. Anto nos a hasi tambe. Anto nos a hasié tambe. E mesun aña, no, aña bòltu si, No, aña bòltu pero si. den mesun temporada di mi programa si. Si, si, si. Si, el a pasa basta lié. Si. Kon e kansion huntu a came about? Mi ke detaye, ken a yama ken, ken a haña e prome inspirashon? Ok, na, na prome lugar ta asina ta ku, si, riba e parkeerplaats di Promoters nos a connect over di collabos. Pero di mes nos a tin algun otro kosnan tambe ku nos ta kere a papia over di dje, interkambiá over di pensamentunan di belief, over di farandula, e bida komo komo pasobra akinan nos ta papia over di e bida farandulero komo femenina no. Anto kon esei ta sigui stral uit den otro areanan tambe di nos bida akinan na Kòrsou. Anto mi tabata interkambiá kuné bis'é ku ami mes persona no ta. Ta preocupa mi mes mas cu e boxes nan cu hende cu e label nan cu hende nan tin anto cu mi ta consciente di influencia anto cu mi ta encourage pe haci uso di su influencia conscientemente tambe anto proyecta su mes su dia di nobo manera e ta e ke e ke presenta su mes na e e pueblo pasobra mi ta haya un hende hopi positivo anto cu hopi ambiente den dje anto den e conver esey tabata na Madero no nos a topa un vervolg despues di aki nan na Madero. E e cosa e bay Horas. No? Por ta un dos ora. Sí, por ta un dos ora. Sí. Anto ta hopi gezellig, ta tabata hopi positivo, inspirativo. Anto despues di nan e ta bisa mi ku sí, no, e tin e tin gana di sigui verspreid su su halanan. I bo sa komo artista bo tin asina tantu, na eigenlijk no tin limite. Anto ta bon pa bo eigenlijk ekspresá tur bo kolornan di bo regenboog, na mi a mi asina. Anto Mi ta bis'é si, pasobra maña ki tende bo mas yòn ta kanta ègt manera kanta mes. Pasobra ora bo ta kanta un kantika di fiesta, di mes bo tin e sinkopanan ku e Pero bo no por, laga nos bisa, profilá ful ku bo bos. Bo stèm, si, bo bos. Anto ta dos no, no, luna pasá, luna pasá nos a topa atrobe na Madero, anto mi a bis'é, ey, awor nos ta ban hasi algu, anto tabata en En e konekshon ku riba djaluna eigenlijk mi ta kuminsá hasi manera uplifting songs riba mi YouTube channel, mi page, pa asina bo enkurashá hendenan ku ta manera struggle ainda ku kinan ke hasi den bida, nan ta bai trabou tur fadá òf nan ta manera djaluna tin e depia esnan i tin ora. Dus en konekshon ku esei mi di anta moederdag nos haña un un idea tambe di komo nos ta kue kanshon di mama Monique Crafton a stel esei voor. Anto e riba sta levó na na vrouwtje Clotida la diva, anto el a bisa, Sigur! Masha leuk mes. Nos a kana mene un tres siman ta keda regel kiko un nos ta hasié, kon nos ta hasié. Uiteindelijk nos a logra den den HD Studio, Earl a yuda nos ku un kleine produkshon eigenlijk. Pasobra e kansion tabata un kansion dies aña pasá grabá dor di mi persona bou di e taki di Gleva, pero mi di ya e letranan ta bunita, nos just edit un tiki, anto hasié huntu, anto Gigi a buta. Sí, Gigi, kon bo kon bo a eksperensiá pa graba Amor di Mama di nobo ku Naomi? Bo sa, despei basta aña mi ta grabando un piesa, bo sa, ku un piesa slow, bo sa, Otro un género. Otro un género. Anto e ta un challenge atrobe pasobra bo sa bo ta den bo bo ta den bo mood di lawaai yeah! Anto ora Naomi a manda e piesa pasobra eigenlijk nos a tin otro idea di bo sa pone un piesa otro hunto anto wak pensa kiko nos por hasi pero al final tog nos a disidi pa gewoon mantene asina. Sí, nos a hasi mashup. Sí. Anto mi ta kòrda mi ta tende na kas pasobra ami mi ta bisa eerlijk ami no mi gusta tende un piesa pero mi no ta mane gusta mane train keda train train mi ta keda tende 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 tende. Pero bo no ta bo no ta train kant'é. No. Bo bo den e momento bo ta e tipo di artista ei bo ta den e momento bo ta buta loke ku sali. Juist. Anto mi bisa, ay Dios, Naomi ki ta prof den su kos, ay no, pero mi ta hasi mi best. Si, anto ora mi a yega mi a bisa Naomi, wak, no hari mi, por ta mi dal dos tres fout, pero no hari mi, pero Naomi ta asina open, asina chill ku bo sa, el a bai gewoon smooth. Anto mi a enjoy e grabashon. No, pero bo sa mi tampoco no ta asina, ami ta gusta laga ter plekke ora bo ta Bo mester sa bo letranan, pero ter plekke bo ta, ami ta gusta vibe, dus lokual ku e momento ta dunando mi, mi ta, si. Hopi great, shora nos ta tuma un pausa. A kontinuashon. Mi ta sinta riba un kruk, anto na estados, dus esei no ta leuk. Basi bebe un kuchita, ki tipo di connection ta tin? Komo hende muhé ta dushi pa loke bo ta mira den spil reflehá komo kon bo ta sinti bo, no? Ami ta kumpra tur kos ku mi mester na Lucky Cosmetics. Mi sa ku kiko ta ku mi mester pa mi kuido personal, mi ta haña sigur na Lucky Cosmetics. Ami ta Maristella Koeiman, mi ta un fiel kliente di Lucky Cosmetics. Beyesa ta na bo alkanse ku Lucky Cosmetics. Amigonan na kas, nos tin Naomi ku Gigi. Esaki ta un follow up, un follow up meeting. To be continued. Sí, pa abo ku awor kaba di drenta sintonia, den un episodio anterior, mas den komienso di e temporada aki, Naomi, Gigi ku Chaika bin huntu, anto riba e parkeerplaats pafó a nase e idea, tabata e simia pa un kolaborashon entre Naomi ku Gigi, ku entretanto a tuma lugá te asta un videoclip, Amor di Mama, ta zonando kaba. Awor naturalmente si e ta zona na radio, nos ta wak e videoclip, nos ke wak presentacionnan bibu tambe. Tin posibilidad? Wak, eigenlijk e e idea tabata ta gewoon ban saka un videoclip. Nos no a verwagt e acogida aki. Juist, e reaccion. Mane mi ta na trabou, mi ta sinti mi telefon ta zjun zjun, hende ta share, hende ta like, hende ta share, hende ta like. Anto nos mi a bisa Naomi, wow, mi ta wak Naomi su page tambe, ta un orkan di like ku share. Anto nos mane van ok, despues wak nos ta hañando petishon pa presentashon, pero wak esei no ta eigenlijk e e intenshon. Nos tin ya kaba dos presentashon, pero kon ku bai bin ami mi ta mi ta mi ta take care hopi pa Naomi. Naomi plus one. Si, Naomi plus one. Anto wak nos ta nos ta. Nos lo por canta algun mas. Nan por tuma contacto libremente cu Ahmed, Naomi su manager cual awor aki mi tambe ta bay cay un rato bou di e alanan di Ahmed. Ya si, Ahmed tambe un hende hopi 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 dushi pa atende cune. Ke mende sigur nan por tuma contacto cu Ahmed. E number si. E number ta sali, no worry bo. Ok bon, si. Nos por mira e number. Bou di e pantaya televidentes nan. Anto anto bosan por papia ku Ahmed anto nos por wak kiko nos por ku nos por hasi. Ok, breve breve, kon a bai ku produkshon di e videoclip? Wak, videoclipnan tin un kustumber di ta un tiki hèl pa graba. Sí. Sí. Nan mi sa Kon kon a bai ku esaki? Un ta sinta riba un kruk anto na estados dus esei no ta leuk. Pasobra di mi a di un par di take. Anto ami souiso por cierto gusta potret mas tanto pero mi no gusta video dus eigenlijk e ta ta un challenge pa ami pero nos a keda hari pasa leuk si. Vio ta tei, Chris de Geus ta tei anto di mes Vio, vio, vio ku, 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 ku Gigi ta Ay, tin un Dios. connection masha pret me. Ah, si? Ba si bebe un tiki. Ta ki tipo di connection ta tin entre Gigi ku Kiki? Ay, Dios, Gigi pasobra- ta ta buska un angulo pa wak toevallig e ta kai riba Vio. Vio. Vio ta, oh, di komo ta keda wak? Mi concentra, concentra wak, tin mi ta wak hende, pero bon ta wak. Ento, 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 mis kesa e no sa ta kiko mi ke men, pero e ke men ta e mi ta wak, Ey, pero gratis nos ta tene Vio mi Vio stima dicho bo pa si. nos. Wak, Nos a ami, pasa leuk, mi, hopi mi, leuk. ami, bo mester, ami ta e koe lifestyle manera i sa buta e ko ta sali bon anyway, pero Spontaan. awor aki nan ta mi dies bes nos manera grab'é, mi empieza e bo mester hasi Pero e expresionnan ta ta tur Ta bia leuk mesun, si. mesun ro, mesun real. Hopi, hopi leuk. Bueno, televidentenan, den sintonia ban wak e resultado di e pasamentu leuk ei, Amor di Mama, ku karakter di estreno serka nos den programa, so e ta e ta e ta den sirkulashon kaba. Amor di Mama, Gigi ku Naomi. E ta e promé ku ta lanta tur mainta I e último pa drumi tur anochi I ora ku su yuchinan ta yora E ta tuma nan den su brasa Pa asina sigurá nan ku tur kos lo bai ta bon. Amor di mama ta fiel i tambe konfiabel. Amor di mama ta vense tur obstákulo. Mientras ku otronan por sosegá na su trabou nunka tin fin. Nin kurason ta sufisiente grandi. Pa carga su amor. E ta contento pa ta na cas cu su famia. Su sacrificionan pa nos ta desconoci. E ta pone un banda tur su soñonan pa haci otronan contento. Su amor ta algu sin igual. Amor di mama ta fiel i tambe confiabel. Amor di mama ta vence tur obstáculo. Mientras cu otronan ta sosega, ma su trabou nunca tin fin. Ni un curason ta suficiente grandi pa carga su amor. kontinuashon. Tabata tin otro disiplinanan ku tabatin mas bos ku mi, mi di no. Mi tin ku bai bek Hulanda, bai universidat ora i mes doktorá ora den komo spesialista laboral. Ami tin un karakter ku tòg mi no ta tuma. Den su organisashon e no ta dunaba e balor. No, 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 no. Komo hende muhé ta dushi pa loke bo ta mira den spil reflehá komo kon bo ta sinti bo, no? Ami ta kumpra tur kos ku mi mester na Lucky Cosmetics. Mi sa ku kiko ta ku mi mester pa mi kuido personal, mi ta haña sigur na Lucky Cosmetics. Ami ta Maristella Koeiman, mi ta un fiel kliente di Lucky Cosmetics. Beyesa ta na bo alkanse ku Lucky Cosmetics. Esta bon. Hopi dushi. Saki ta un burger. Si maya hamber. Dushi. Stop di papia y ban Burger King mes ora. Burger King. Transformá bo kas den un sentro di entusiasmo pa ménos gastu. Introdusiendo pa bo Flow Ultra, e pakete mas kumbiniente pa entretené bo na bo kas. Mas ku 170 kanal paketá ku tur programa, pelíkula i deporte ku abo stima. 40 megabyte internet super rápido i tambe liña di telefòn fiho. Tur esaki pa 205 florin pa luna. Bo ta spar mas ku 100 florin. Manehá bo programanan dor di pausa, rewind òf kuminsá un programa di nobo na momentu ku abo ta deseá. Inskribí awe pa Flow Ultra i risibí 250 minüt grátis pa e promé luna. Yama nos na 789 3569 pa inskribí awe. Flow su pakete nobo, Flow Ultra. Bueno, amigunan den sintonia, nos invitado ku a primintí bosan den introdukshon tambe a join nos, Arthur Nivelat ta un spesialista laboral. Arthur, bon bini. Bo t'ei den kuadro di un tema ku nos ta dismishi kuné awe, pa nos bin bèk despues riba dje, ku ta inhustisianan riba suela di trabou. Ta un kos ku ta bin dilanti den tur kombersashon den seno sosial, bo mes sa ken a hasi kiko ku mi no a gusta. Anto nos di no, nos mester invitá un eksperto pa nos dialogá riba e tema aki. Kon bini bo ta un spesialista laboral? Breve, bo trayekto. E e, Bon, mi ta purba di hasiel mas kòrtiku ku ta posibel. Mi trayekto a kuminsá komo laborante di pulmon i kurason. Ora ku mi ta trahando ku e pashèntnan, bo ta ripará ku nan ta keha, nan ta papia, nan ke kompartí. Nan ke bisa bo ku nan no a bishita, djo laga nan no kòrta mi koriente, djo laga einan. M'a realisá mi mes ku, hey, mi ta eigenlijk mas interesá den lokual ku e pashènt ta konta mi ku e òndersuk ku mi ta hasi kuné. Sí, e parti sosial a. E sosial, e parti sosial. Ora kiko m'a hasi? M'a switch ora i m'a bai studia komo trahadó sosial. Anto despues ku m'a studia komo trahadó sosial, ora m'a spesialisá den trahadó sosial den trabou. Anto ora ku mi ta bezig ku. komo trahadó soshal den trabou, einan bo ta kuminsá sinti e inhustisia. Pero komo ku tabata tin otro disiplinanan ku tabatin mas bos ku mi, mi di no, mi tin ku bai bèk Hulanda, bai universidat ora i mes doktorá ora den komo spesialista laboral. E ora ei nuende no por bisa mi eigentlik ta kon mi tin ku hasié ni kon mi tin ku bis'é. Hopi bon. Dus esei a pone mi bira spesialista laboral. Ok. Mi ta bay puntra nos sobra invitadonan tambe, so nos ta papia, nos ta, nos ta bin di otro un tema. Ok. Pero mi ke puntra bo, Arthur, kiko segun bo, den bo persepshon, ta un suseso ku a yega di pasa abo riba suela di trabou ku abo ta konsiderá inhustu? Si bo tin unu òf ku bo a yega di traha kuné. Personal. Òf ku mi a traha kuné. Wak, inhustu ta ku na momento ku bo ta ehersé bo trabou años tremendamente, kualitativamente, anto na momento ku bo tuma desishon ku bo ta bai laga e empresa pasobra un otro porta a habri, e manera ku nan ta despedí di bo. Anto ku e manera bo ke men kon? Finansieramente? No, no. E manera. Bo a bira un persona non grata. Sí. Nuende no ta bisa bo nada mas. Kasi nan ta boycott bo te e de lastu dia nan ta pone bo sinta prome ku bo bai for di e organisashon. Anto e kos ei ta algu traumatiko ku bo por pasa den komo komo werknemer. Sí, komo empleado. Komo empleado e kos ta hopi tristu. Pero bèrdat, Arthur, awor un pregunta, so awor ki ku bo ta papia, no? Bo ta bo ta kere ki kos ei ta kultural, e ta kultureel bepaald, e ta akinan mas tantu ku otro kamindanan òf e ta e ta tòg? Wak, e ta algu di nos kultura. Sí, no? Foral ora ku bo ta inmensamente commit na bo trabou, ku bo ta duna hopi, ku eigenlijk bo ta e kara tin ora di e e organisashon, di e kompania. Pero hopi bia bo ta, ora ku bo ta e kara di e kompania, bo ta ripará tambe ku eigenlijk bo tin mas den bo ku loke ku bo ta duna einan, anto bo ta ripará ku bo por bai eigenlijk ora bo mes. Pasobra bo tin ingredientenan ku eigenlijk pa hasié. Pero e dunadó di trabou sa tambe ken ta pèrdè. Pero ora bo ta riba den su organisashon, e no ta duna bo e balor ku bo ta meresé. Anto ora bo tuma e desishon ku bo ta bai, anto e ora ei e ta bòikòt bo. Anto e kos ei ta algu di nos. Pasobra bo ta maki mei na hopi hopi empresa. Ku na momento ku un hende tuma e desishon ku e ta bai, masha poko nan ta bis'el bai. Anto, ku tin algu ku nos por hasi huntu, mi ta ir aki. Bin bèk. Nunka bo no ta esei. Nan ta purba sinti, sera porta i boikòt bo. Sí. Gigi, bo por kompartí ku nos un kos ku bo a yega di pasá bo riba suela di trabou? Pero no mester ta resiente tampoko, ku bo ta bisa ku ta inhustu. Bo sa tòg no. Pasobra ami tin un karakter ku tòg mi no ta tuma. Anto by the way, mi no mi no ta tuma ke mi sa mi sa kiko mi ta tuma si òf no. Si mi ta fout mi ta fout, si mi doño di trabou tin rason e tin rason. Dus, pero mi mi a e idea e kombersashon hopi interesante dikon pasobra mi ta arbeidsinspecteur Na SOE, anto ta bisa ora nan a papia, mi a mane, hey, mi a emoshoná pasobra mi ta dealing tur dos banda. Tur dos banda, bèrdat. Ami ta kontrolá, mi no sa si kontrola, na SOE, anto ami a mira hopi inhustisia si, ku nos tin ku, nos nos ta kontrolá keme nos ta prevení inhustisia kontra di e trahadónan. Algu ku ta bin hopi dilanti ta overwerkuren. Overwerkuren. Si. Ke men nan no sa nan porshentonan, ke men di oh dianan di fiesta por ta nan no sa ku ta por ta doshen por porshento minimum uurloon. Minimum Nan loon. tampoko nan no sa nan no Oh sa. Arthur bai bai un kolega sin bo sa aki. Mi tin gana di puntra kolega basta kos pero mi No ta no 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 mi ta no pues no ta. no Ora no nos kaba Aki tin rato nos tin e nos ta pago tuma number telefòn anto nos ta papia. Sí, e papia atrobe, e papia ta bria atrobe. Sí, ke men esei ta kosnan ku ta bin hopi dilanti, anto kaminda nos tin konsientisá nan bisa nan ey bo ta bo ta kontra di Bo lei. mester ta konsiente di dje. Sí, bo ta kontra di lei, anto pa bo trek e règt, anto souiso nos ta bolbe hasi una kontrole, anto wak ku tur kos ta oke, pero esei e dos kosnan ei ta e kosnan ku ta kom hopi dilanti. Ku ta bin hopi dilanti, oke. Sí. Ku ta netamente e temanan ku m'a invitá Arthur pa nos toka pasobra mi ta sinti ku tin falta di konsientisashon prinsipalmente serka e empleado E, e, mi bira nervioso si. Naomi, promé ku nos pasa pa e siguiente segmento, bo tin un inhustisia ku a bay ke pasa den na trabou? No a mak bay un par, pero un di nan mi ta bay ku e yòn ora ku mi tabata studiante ainda. Mi ta kòrda mi tabata traha na un horeca gelegenheid, anto mi tabata studente, dus part time. I ta kòrda december, januari di ta tin tentamen, anto mi ku mi kolega tur dos a bai pidi liber pa nos no tin ku traha un dia promé ku e tentamen. El a bai promé ku mi, por sierto, anto despues ora mi tambe bai kuminsá nan di nan no no por, pasobra e no por, aken no por, dus abo no por, anto mi manera pero mi skol ta mas importante, dus ami i bandanan mi ta hasi fásil, ok, doei, pero mi a gewoon stòp mas fásil. E ta un inhustisia ke men pa lei? Na mi tende e prof. Si. Wak, bo por mir'el den inhustisia, bo por mir'el den inkonsistensia tambe. Ya. Ya, ku ta bira inhustisia. Ya. Pues esei ta unu banda di e lokual ku abo a nombra. Inkonsistensia ta algu masha masha grandi Komun. aki nan tambe Si. na Kòrsou. Mi ta tende hopi tambe. Den bon papiamentu nan ta mira lei trèktu. Ya, yes. Kon nan ta yam'é? Lei di trèktu. Ok. Ku Splika, splika nos nos kiko le ta. no wak den nos den nos boka di trabounan eigenlijk lei labor ta bisa bo ku bo tin ku trata kada un trahadó mesun kos sin duna niun trahadó mas voorrang riba otro pero ku bo wak bon nos situashonnan laboral tin hendenan ku a haña posishon tin hendenan ku ta krese tin hendenan ku tin espasio di hasi i desesí ku eigenlijk un otro no tin mag. Sí. Anto e tipo di kosnan ei nos ta haña masha hopi mes pasobra nos ta papia ora di un boka di trabou hopi insano. Ku kaminda ku bo ta trese rivalidat, kaminda ku bo ta trese demotivashon, kaminda ku bo ta tresiendo desfunshonamentu. Anto hopi bia komo dunadó di trabou bo tin e poder di sanshoná sin ku eigenlijk bo ta realisando ku ta abo ta e Ora ku eigenlijk e hende ta desfunshoná. Anto e tipo di kosnan ku nos bai find out mas tantu mi ta kere nos por drecha nos boka di trabou. Kisas tambe por ta ki bo ta trahando schemawerk, niet schemawerk, por ta tambe nan por a nan ta ta konta ku bo presensia anto por ta nan tin hende pa hinka net e ora i anto por ta el a kai nan Net. Tiki vervelend. Sí. Den e di dos segmento mi ta bai konta bosnan kiko tabata mi eksperensia ku tabata eigenlijk e motivashon pa e episodio aki tambe. Nos ta tuma un pausa. Kiko ta trende? A kontinuashon. No hasi mal uso di e dependensia di mi. El a haña mas ku tres kontrakt, anto asta ta wòrdu ontslagen. Komo hende muhé ta dushi pa loke bo ta mira den spil reflehá komo kon bo ta sinti bo, no? Ami ta kumpra tur kos ku mi mester na Lucky Cosmetics. Mi sa ku kiko ta ku mi mester pa mi kuido personal, mi ta haña sigur na Lucky Cosmetics. Ami ta Maristella Koeiman, mi ta un fiel kliente di Lucky Cosmetics. Beyesa ta na bo alkanse ku Lucky Cosmetics. Esta bon. Hopi dushi. Saki ta un burger. Sima e hamber. Dushi. Stop di papia y ban Burger King mes ora. Burger King. KLM Curaçao introduces private boarding. An exclusive time saving, luxurious way to check in at Curaçao Airport using the facilities of Jet Center Curaçao. We'll take care of your rental car. A personal hostess checks you in immediately. Customs and immigration are handled on the spot. No lines, no waiting time. Easy and comfortable. Use the time you save to do duty free shopping. To freshen up. Or to have a drink or luxury meal. When it's boarding time, you'll be privately escorted to your plane by car. Experience the luxury and comfort of KLM private boarding. The perfect beginning of your flight. Make your reservation now. KLM Curacao. Bueno, amigonan na cas, nos ta conversa awe di inhusticianan cu ta pasa frecuentemente riba suela di trabou. Pa casualidad Gigi, la diva Gigi a resulta tambe den e topico, pasobra e ta un inspector na SOW. Mi ta konta boso brevemente. Un di e motivashonnan pa e episodio aki ta un kos ku a pasa mi den bida real. Mi ta kòrda mi dunadó di trabou, un dunadó di trabou di mi, tabata partikularmente iritá riba e dia ei pa hopi otro faktor ku a pasa den kompania ku ta normal, hende no sta. Anto, eigenlijk e kier a koregí mi, pero laat mi pone asina aki, e kos tabata bon bon. Pero ta den e momento el e ta irita caba, anto el a benta e checkbook, anto mi mester a bay cue, anto mi di, ki mi haci? So mi por ta mi mes awor aki, anto ora loke cu mi bisa awor aki mi no por drenta porta aki mañana mainta. Consecuencia. Dus ora ei mas mas hacié, y siguiente dia m'a acerqué personal, anto m'a spliqué cu loke cu a pasa ayera no por pasa mas, pasobra si no nos no por sigui traha hunto. Arthur, Si lo mi a reclam'é mané e a mi ta haña un ofensa, i mané ofensa tuma lugar abiertamente. Entonces si lo mi a trecé dilanti abiertamente, kisas e den su posicion superior di orguyo como hefe lo no a tum'é, kita mi, ki caminda lo mi por a cana? Kico lo mi por a haci? Wak, mi ta kere ku bo tin ku tene kuenta wak, ora nos ta papia di labor ta lei. Sí. Bo ta keda semper ondergeschikt. Ke men di bo tin ku respetá bo. Ke men mas si bon. Basi tremendamente. Si no, e ta buk bo na un otro manera ku abo a faya kuné. Sí. Nos, komo onder, komo trahadó bo tin keda semper nèchi na bo superior. Sigur. E di dos lei ta ku Eigenlijk bo superior a faya ku bo pasobra e ta ehersiendo eigenlijk agresividat na boka di trabou. Sí. Pero bo tin ku hasiele, anto despues bo tin ku kana e proseso hurídiko pa bo por korigí e dunadó di trabou ta loke ku bo a hasi tambe. Bo a kue e chèk anto despues bo bai papia kuné. Sí. Wak, e kos ku ta hopi fafelu ta ku hopi bia nos no ta eigenlijk pareu ku Kaminda ku eigenlijk komo lei bo ta pareu, dunador di trabou i doño di trabou mes ta pareu. Pero den sierto manera tòg no, no? No, bo ta pareu pasobra nos tur dos mester di otro. Sí. Abo nogoshi no por funshoná sin mi, anto ami mester di bo. Sí. Pero loke ku nos tin ku tene kuenta ku no hasi mal uso. di e dependensia di mi. Anto esei ta puntonan ku hopi bia ta bin dilanti. Anto mayoria bia si bo tin un keho o un klachten semper bo por bin eigenlijk SOW anto bin bin duna bo keho. Bin duna bo keho. Si, pero mayoria bia bo sa ki ta pasa ku bo e doño di trabou por hasi algu inhustisia anto por ta net bo kontrakt a kaba anto e ta manera wak kiko bo ta bai hasi awor. Pero esei nan ta bisa hopi Gigi i Arthur tambe ku Ta un guera perdí, ke men si bo bai duna un keho, sigur ta kla bo ta. Ke men bo tin ku di sinta wara pasobra bo. Pero esei ta kos tambe ku E ta pasa hopi to. eigenlijk Ke men fuera bo bai reklama bo doño trabou algu na un otro entidat, un otro instansha ku tin ku bin koregié, ta manera, ah no, abo mi ta kla ku bo. Bo tin ku pay back. Basa akinana nos no tin e kultura ku nos por deal ku kritika. No. Na momento ku bo. Nos no ta asertivo. E kultura aki mes no. No, nos por ta asertivo pero nos ta wòrdu matá. Si. Bo di mag di ta asertivo. No. Anto ku bo ta asertivo e ta wòrdu interpretá komo agresivo. Anto e ora ei ta bini un reorganisatie anto abo ta promer belista. Exactamente. Abo ta keda perhudiká. Si. Tin un un inhustisia dor ku awe nos ta di stoke tema, e tema aki Gigi i Arthur ta bay bin bek den nos di dos temporada pa nos dedica un ora completo manera e tema aki merece. Pero un inhustisia ku sigur nos tin ku trata awe ta e inhustisia riba tereno di ontslag. Kiko Arthur ta e problematica cu retiro cu abo ta haña frecuentemente bo dilanti pa atende cune? Loke cu nos ta haña hopi hopi ta cu, wak, mirando e situacion economico, social na Corsou awor aki, hopi dunador di trabou no ke vaste aanstelling den nan organisacion. Kiko ta un vaste Vaste aanstelling aanstelling pa ta esun un na cas? contracto Fiho. Fiho. Pa tempu indefiní. Indefiní. Den poco di prueba ta vaste dienst. Vaste dienst. Ok. Sí. Dus e ora ei bo ta kuminsá haña kontrakt. Lei ta bisa bo ku bo no tin mag di haña mas ku tres kontrakt. Ok. Di tres kontrakt ku e ke hasi el mas largu atrobe bo ta kai outomátikamente den un Vaste dienst. den un trabou Vaste fiho. aanstelling, manera bo bisa awor. Aanstelling fiho. Ok. Kiko bo ta riparando ta sosodé hopi? Nos ku nos sa, òf e trahadó ku nos sa, tin ora ta traha bai el haña mas ku tres kontrakt, anto asta ta wòrdu ontslagen kaminda ku eigentlik masha dia e ta den vast. Exactamente. Sin ku e sa. Sin ku e sa. Pasobra el a pasa tres kontrato. Pasobra el a pasa keberi outomátikamente, ounke ku bo dunadó di trabou no bisa bo nada, bo ta kai den vaste aanstelling. Serio? Serio. Anto loke ta pasa hopi bia, nan ta kita bo. Bolbe tuma bo bek. Wanta tres luna, anto ora bo drenta bek, bo ta kuminsá bek na eerste kontrakt. Ah, e ta un strategia. E ta un strategia. Ora ei Gigi, SOW tin ku bai wak un tiki mas skerpi riba e suseso aki, pasobra no por ta asina ku e kompanianan ta usa e kos aki komo un strategia. Nan ta usa lei komo un strategia. Mi ta mi ta kere por ta inderdaad, pero einan tin un buraku tambe, pasobra eigenlijk e ta e ta e ta e ta bezig ta hasiendo E ta e ta e ta haciende Facilita. clean eigenlijk. Sí. Ke men di esun E e ta lei mester gando cambia. ban ban bisa e ta gando un wega shushi eigenlijk pero limpi. Bo a comprende? Ke men di eigenlijk mi ta kere nan tin un buraco ku eigenlijk ta un Pa bai. e e dunador di trabou no ta fayando. Sí, Lei juist. lei ta Lei. bisa bo tres contract bo ta bai cas. Bo ta bai cas. Pa bo no drenta fiho. Fiho. Ya? Pa mi no a cabo den fiho mi ta manda bo cas. Sí. Pero mi ta mantene bo tres luna na cas anto despues mi ta bolbe cosa. Pero aunke ku Ta e lei ta bisa asina, pero foi di momento ku m'a traha tres luna bon, anto bo ta la manda mi kas tres luna despues bo ta bolbe laga mi drenta pa mi hasi mesun funshon, ta bisa algu si. Si. En p'esei, en prinsipio ta bon pa hende informá nan mes pa nan sa nan derechinan, pa asina evitá ku tipo kos asina ta pasa riba nan kabes. Pero p'esei mes nos ta papiando awe, ta pasobra tin un falta di konosementu prinsipalmente serka e empleado. Wak mi ta kere tur dos. Tur dos. E Kòrsou tin ku wòrdu mas mihó informá. Nos trahadónan mester bira mas konsiente di nos leinan labor. Nos trahadónan mester ta mas asertivo i no tuma nada ku ta kontra di lei. Nos mester stòp di ta sumiso. Anto nos ora outomátikamente nos ta obligá nos dunadó di trabounan di no maltratá laboral. Bo sa kiko bo ta haña tambe? Ku. Tin hende ta tuma pasobra un tin un kiko mas tin pa hasi nan tin mas ku ya así ke mi mi ta tuma e kos aki numa pasobra ya ta Si esaki no manda mi tin. kas ta unda mi ta bai. Sí, mane ami mi por duna un voorbeeld ku mi por duna un voorbeeld di por ta un hende ku e ta e ta gana minim boy Sueldo minimum loon. mínimo, boy di sueldo mínimo. Sí, anto Oké. por ta ban bisa mi ta bisa bo hey bo ta gana bo gana na bou ku mi nos un atende Papia. kaso aki no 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 señora no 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 mi ta oké mi ta oké mi ta kontento kuné. Sí. Anto ami ta mende oké bo tin deber di haña mas pero e ta mane e tin miedu por ta pa e doño no tuma represaya bisa ey bo sa ke minimo e lona subi anto ya. Well, el a warda seis luna pa un pida trabou. Exactamente. Anto Awor ora el ki a ku mi haña. bobo kita ta bolbe bai seis luna. Mi Exactamente. tin yu, mi tin debe, mi tin mi kosnan, kon mi ta hasiel? Sí. Bueno, e tema aki ta un tema ku sigur mi mi mester di no un sino dos ora p'e pasobra ta hopi pida pida inhustisia mas tin i tambe nos ke krea e balansa no. Nos ke duna e dunador di trabou tambe e oportunidat pa pa bini pa tur dos laga nos bisa kampo ta representá pa nos por dialoga huntu pasobra e intenshon sigur no ta pa nos ilustrá dunadornan di trabou malu tampoko ku e episodio aki ta simplemente pa nos kombersá riba inhustisianan ku ta tuma lugá hopi ku bo ta tende. Nos e programa aki ta un ta un spiel di pueblo ke men di p'esei mes e ta na su lugá pa nos papia di dje atrobe. Loke mi ta kere ta hopi importante tin hopi inhustisia tambe di banda di trahadó. Sí. Ku tambe tin. Sí, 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 hopi. Ku nos ta papia di dje. Ku nos ta papia over di dje tambe. Sí. Anto hopi dunadó di trabou no sa kon nan tin ku exit e trahadónan ku ta maltratá. Korekto, ku ta maltratá nan. Bueno, publicamente Gigi cu Arthur ta bin bek den temporada dos. Si? E ta si? Si. Ah, ok, boso ta testigo. Deal. Deal. Shownan, danki pa Naomi, Gigi cu Arthur, danki pa drop in seke mi awe meinta. Shownan, pa tur informacion cu ta regarda nos programa, like nos Facebook page, Feliz sobrá dia di Rey, anto Crack Protect a yega. Tin un manera nobo ku nan ta duna bo bo cover, bo pantaya di bo tablet i bo telefon inteligente un tratamentu ku ni mas ku bo dale ku un martin e no ta kibra. Ami tine kaba. Check e number ku ta sali awor aki abou riba bo pantaya pa bo tambe por duna bo telefon òf bo tablet E kapa aki di Crack Protect ku a kaba di yega Kòrsou di otro siman. E ta e promé ku ta lanta tur mainta I e último pa drumi tur anochi. I ora ku su yuchinan ta yora, e ta tuma nan den su brasa, pa asina sigurá nan ku tur kos lo bai ta bon. Amor di mama ta fiel i tambe konfiabel. Amor di mama ta vense tur opstákulo. Mientras ku otronan por sosegá, na su trabou nunka tin fin. Nin kurason ta sufisiente grandi pa karga su. Nahason On Air ta un kordialidat di Audi, Seat i Volkswagen, KLM Royal Dutch Airlines, Cariflix, RBC Rewards Visa Platinum Card, PBS Docucentro, Burger King, have it your way, Greenlight Rentals, Domino's Pizza, Cas di Cultura, Lucky Cosmetics, Flow Ultra y Telecuraçao Productions.